Halo guys, gimana kabar kalian guys? Semoga sehat-sehat selalu guys ya, dimanapun berada guys ya, seperti biasa. Hari ini aku mukbang mie Ricci level 3 guys ya, mie Ricci level 3. Dan sebelumnya sudah pernah, tapi untuk sekarang beda guys ya. Untuk sekarang pakai sambal lula guys ya, level 3 sambal lula. Dan sekarang aku akan taburkan dulu guys ya. Ini pedas mampus, ini pedasnya mampus guys. Tambahkan cabai ulek. Oke, kita aduk dulu guys ya. Wow, gimana rasanya? Ini pertama kali coba guys. Ini pertama kali coba guys. Gimana sih rasanya ini? Level 3 pedas dan ditaburi dengan apa namanya tuh? Sambal ulek guys. Siram sambal ulek sapi guys. Wow, ini pedas mampus guys. Ini sangat pedas. Oke, sebelum makan seperti biasa aku akan berdoa dulu guys ya. Oke, musim hari ini hujan guys ya. Oke, ditemani dengan rintik-rintik hujan dan aku akan makan mie Ricci level 3. Selamat menikmati guys. Mari makan guys. Wow. Kalau udah sambal ulek emang diharuskan habis ini guys. Wow, ini masih panas guys. Mari makan guys. Aduh, 5 kali spicy guys. Ini baru pedasnya mematikan guys. Wow, sumpah guys, ini pedas sekali sekarang guys. Ini sambal ulangnya sudah biasa 50 cabai rawit guys ya. Wow. Sangat menikmati sekali guys. Wah.
Wah, sambalnya memang mantap sekali guys, pedes. Wah, hujannya nggak bersahabat hari ini guys. Keringatnya dah sedikit. Hujan-hujan ditemani miricis, mantap guys. Lanjut. Jangan lupa like, komen, dan subscribe guys ya. Dukung channel ini biar berkembang guys.